depan. Iya. Minggu depan lu gimana? Pergi ya? Ya guys. Wih, HP gua keren. HP gua keren itu. Keren kan? Lu tadi live IG ya? Hah? Agak live. Kita baru selesai syuting. Insta story. Insta story. Oh iya. Live mah kagak ada yang nonton. Ini terang loh. Lari, lari, lari. Ini gua jadi gelap. Gua jadi Kendi, gelap. ada kendi jadi gelap. Ada lu gelap di. Nunggu video. Oh, gua tahu. Ya. Lagi dong, masih satu doang ya. Tahu. Pelit amat. Aja mana? Kok nggak ada? Gua jamet, gua jamet. Saya capek. Saya lelah banget saya tuh.